Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Zega former president atu wanapita Mutalika bwana chifanya nthawi kufuna ndikuthokozeni chifanya kuti mutalonjeza kuti muzabwera muzambira ndilire kuno bwana mwafika kuno zikomo kwambiri bwana ntchito kunoko ndigwira nawa mashabe amene alipo wandigwirira limodzi mpaka na nthawi imene tikafike kuma primaries bwana ineyo ndamene ndinabweretsa UTM ineyonso ndamene Mwanza West ndayimaliza UTM panopo ndabwera ndi mamembers angoyimika mikono fo wonse sangabwere pano ndayimika ndi mkono amene mulipo bwana ndikuthokozeni fa mwayenda msewu komanso kuti mmene anenera muja mtima wanu ndiwofuna kuti mutipangire msewu bwana kunoko vuto limene lilipo lalikulu ndi msewu ndipo pamene mukuyamba mapulogalamu anu bwana musabwerere mbuyo maganizo wanu ofuna kuti kukonzera msewu mmene anenera mfumu ndili MP nthawi imeneyi kuno mukapereka chimanga 4,000 families koma lero anthu abalibe amene akulandira chimanga anthu ali ndi njala bwana chimene mukapange maplani anu ndizofuna kuti anthuwa azisakhala ndi chakudya chifanya nthawi zikomo kwambiri bwana Bali secretary general bankulu kwambiri munthu wakulu wachipani cha TPP oyembekezeka baba Mukito ali pano ndimangofuna mwanthu angodziwa kuti mwafika malo ano ngati mtsogoleri wamkuluso amene mukayina chipani chathu ponga secretary general komanso tili baba Chisala alipo pano amene ali director of youth national alipo pano mwachidule kwambiri baba Somesi peka ndolo amene mwani national Jaya mwamba jaya mwamba uko tiari jaya mwamba atati oleta alandira pano tilibi waje Tambani waje Mwanza West waje Ifekose waje simamo kwambiri ine ngobeleka ulemu onso khale m'malo mwake talandira atati chepa nanga ndipite nawo ngati atati kuno kutambani ana anu ali paumasiye president kuno tinasankha munthu woti akati imirire koma zomvetsa chisoni wapinyolisa anthu awa wakulisa anthu awa sakudziwa akuti akupanga zaboma ni chani kuno cha boma chimene tikuchiona timayembekezera kuti mmene watigulitsamo atikira nonsewu ababa koma akungoja yekha kulilongwe uko
kuchipata ebana chipenga ebana chilichonse omelekenda nsewu chilomandi jalamamba National Organizing Watch Party cha TPP amene Bambo Suleiman pano ndili ndi Vice President wakumwera kuno olemekezeka Bambo Joseph Mwanamveka Machola amene ali bwana waine pa region amene ali Vice President tiyapase ali ni ntchito yoti yagwire pano bwana sala tiyankhule tiyapase a Vice President Professor Atabla Mtarika Jalamamba Jalamamba Jadadi Jiti Ulibangi nonse Ineso Tizibino Maswa Dadi Alibangi Alibino Nipeleka ulemu kwa President Antu Professor Arthur Peter Mtarika Nipeleka ulemu kwa Mayatu Professor Gertrude Mtarika ulemu wanu ulemu usu wa Secretary General watu Bambo Peter Mukito ulemu Regional Governor kikundi cha usi amene ali Master of Ceremony ulemu wanu komanso nipeleke ulemu ANOS National Organizing Secretary ulemu wanu komanso nipeleke ulemu kwa mfumu atu komanso amene atipempherera chifukwa cha nthawi ya president tili malo angapo amene mupite ntchito yanga ndiyoti ndikuyimiseni koma mundilole tisanatero ndikuthokozeni chifukwa chofika kuno kuthambali adadi naso weti ndi adadi afika kuno kuthambali ndikuthokozeniso a First Lady former First Lady komanso amene mukhale First Lady pa 16 September pano ndikuthokozeni kuti mwabwera kuthambani kuno kuti muzaone mavuto amene anthu anu akukumana nawo abale anu kuno akuona nyekhwe sichotolodi tikuona nyekhwe a president anthu amene mukuwaona pano amene wasanade ali nije wanasanade ananamizidwa kuti azidya katatu koma sakudya amenewa anyamata ali pano ananamizidwa kuti palibe amene angachoke ku sukulu chifukwa cha fees koma panopa palibe amene akuta kulipira school fees asungwana anyamata kutoka ma secondary school chifukwa cha nkhani ya school fees a president mabwera kuno anena kale a national organizing aja kuti kuno anthu akulepera kugula fetereza mene timabwera uko timaona chimanga yoti chagula kale yoti chikufuna fetereza kuma fetereza palibe ndikuthokoze na president mabwera kuti mafuta amenewa muzionere nokha kuti mukamaza yamba ntchito pa 16 September muzaone poyambira anena kale nkhani ya nsewu ija maunaonoka kuti nsewu suli bwino koma tili ndi chikumbiro chonse kuti kuyambira chaka cha mawa 2025 nsewu umene ukukonzedwa chifukwa cha nthawi a president pano tili ndi mashado MP komanso mashado councillors amene mwina mutilola president angopereka moni kwa anthu kuti somwaziwe tiyamba ndi Honorable Desmond Nkaya ngati ali pafupi Perikani moni ngachidule kwambiri
TPP oye! TPP oye! Atati oye! Bwana tatokoza kuti mwabwera kuno kutambani. Dzulo tinali ndi nkhawa ena amanena kuti ayi malinga ndi azanyengo akuti mwina mvula ifuta, koma lero tanyadira anthu akondwera kwambiri mkuti mafika malo ano. Atati ndapatsidwa nthawi yochepa, ndafuna ndikutsimikizireni kuti kuno ku Mwanza West wapembe ya president atu Profesa Arthur Mutharika adayadi komaso mpulumusi muka kunene haji ampulumusi atu amene akakupulumuseni kumavuto amene mukumana nawo kuyambira September 2025 maulemu Your Excellency Profesa Arthur Mutharika yankulani kwa anthu anu. First Lady, Professor Gertrude Mutharika ulemwano ulemkwa Secretary General Mama Peter Mukindo ulemwano ulemkwa Vice President South Mama Mwanamveka ulemwano ulemkwa Regional Governor South Mambo Chacha ulemwano Tomaso Eukariko Director Akiyamata Mama Mlota Tomaso Regional Governor Regional Director Asimai Mwanaboma Enja ulemwano Tomaso Abandukona Maikane ulemwano Tomaso Baubamos ulemwano Tomaso National Director Ayuth Vamos a ulemwano, vamos a casa memory para ulemwano, asado ulemwano, vamos a ulemu platon se para ulemwano. Bueno, ina ndo sanga kwa mbili, kudi mandia na kuroku tamani kulisio kwa mbili. Ukumbuki hapa 2019 nanyanja kuno. Machikoni Makibale kulizo kampani mupitezi menezo. Nibili oye. Ine leo naba kuno kacheza.
si kampeni hai sua kampeni sinambe audi brekuno pasa limoni chopa kantai dai aina kantai dabira lakama uje kwa mitengo uja mukungira after 2040 2050 yani ntai dai kwa mbili nikwenda kuswani kwa mbili wani mnani swani What MCP kudogo? Kwa 2020 snapta kwa MCP? Wataka kama mugirela? Voda MCP? Singa tege? Kama ni DPP base? Ile ndabla kunokuni fusa kuti biambia mawa. Aliese amene aina kulembesa alemese mawa udoze ngati amene kulembese muluze yone manja everybody very good mawa yambia mawa para number 17 mukalembese chama kalembesa ndiye muzavota twakasimbota ndiye boma ilovundai. This rotten government is having here mpaka 2030. Yes, mnafika kwa mimi. Jonjo mkalembese, onse mkalembese msaiwani hai. Anatatukulie mili, haina rodwala matanize kwatika ku voting center. Damu nazimezwe? Dakwino limokambi. Also through this platform, Pemhantu, Agunsanje, Jikwawa, Angochi, Lilongwe, Masonzima. Kuja bibi mkaembesi maojinji, madiraon samenewa. Ile mwaka kulikonse, nibila kulwa shire, kapena kumangochi songi pita. Through this audio, Madam, this is 6 Ameno. Put him Kalembesi. Someone Slembesa, Medical Bolan Kanzai, but I die. Tibiboye, Monarosa Muzagudi, Mabrobi. Come up, you know. September 16. Katoa Mboma, Yesu zote hazimeza sika. Kabla meza mpaka lija, haya DPP. Kabla soko na nduguze. We are about 2020 in not mother politics, like the retire. Command Hambi, my money for the good in the immense. And nothing at
kuganizira byenagomera kuli ndi maaso nojo ndikufunsa ino anthu akulo kumwanza wesi muzandivotera andivotamawo nyingi osanyamiza ndikukakulisikangamiza nayo ndikuziwa ndikutani kunambe nojo msaimira kuti alembese sanga simulembesa simuzavota ndikuziwa mafuta nayokumana nawa koma ndikusimikira kuti muziwe kuti pa 16 Septemba chamawa upulumusi ukubwera inabwera nagomera kuti ndime fanifani thamangise boma limene pa 16 kodi a president aja abwere kutsalisi kumene amatiwa kutsalisi atoke imiruye ndibondiwa kuti pakati pano masamiezi nayoka ayambe kumanga katundu amoka katundu awo kutsatira kudya komanso kungamutupalesi renti yawo itha pa Septemba 15 atamawa imiruye komanso ndisandikuti nabalanga kuno kuti mu DPP munayi mafuta ambiri mukutoa zonse zimayi ma newspaper munayi kukangana kunyozana koma ndikutenera kuti DPP ndiyo kwizana sopano anthu onse amene ayosoda nathamangisa achoka koma onse ndiyo kwizana nganganga aliyense ali pamweyo pa adadi akuna kuno kuti mukhaisi pamweyo pa adadi namuna zinezo ndimokwambiri sanga kwemileo walandira onabo jibingu amena dona yanga one of my ministers omaso yantu a UTM amena mabuyalero amena mnachoka ku DPP nikuni antu onse amena mnachoka ku DPP kamuna bila UTM kamuna bila ku PP kamuna MCP mwendufu wakwenda ku DPP nonse kwenda ku DPP kaya mphamvu kutadamawa ikwele Mboma kwele kumangudi ndikubwesa inonse Mboma kweni ndapuma ine ndapume DPP ili Mboma amena ndibona kuti ngati ino mukwiza ndine zimenezo zachitika zimenezo mangani na vice president inedi naonjeza pa 2018 kuti ndikoza nsewu naonjeza zimene pachakuti anatithamangisa Mboma anatibila Boma ndensewu zachitika koma ndikutsimikiza ine kuti tikabwera Mboma seumenewu uchitika komanso zakita nsewu mpaka kwachapananga kudya zakita nsewu umenewu janso imiyowe komanso kuchokera paja pa Mwanza tanofu neno pala kusangano seumenewonso zakita komanso ma program ama community
Serikali ya Mgoma maprogramu hajaujeni management kapitiliza amenyaja management kapitiliza komanso siasa masukulu kapitiliza miseu dosiana maboho zose mela inatatuke ifetapitiliza ibibi oye waudose nezgidike ye kofia budi rebese komanso zavote ino kuno kumanza centro west ni Mwanza also centro kunaye ma-MP ADPP oy sawinya na thandizane kuja sakile ukama MP koma harakutanino kupira ku MCB Taguti komanso kumanyoza chipani komanso kumaninyoza ine kuyanga kuti muntu amene musazamfuote panwaye ali mashado ngala chibingu ina onse afoko pisa amai gozi basaka mkumozi akumika audameyo azaemeyino osa chao bilabina kwache ya kusala ndalama ya kusala chaisi kuziwa kama amenewa aibano ya tokuja kambili sala kusiani nina salusiani yojo takuja kambili kuitane tuneukitike monga nani nakale leo nakobuya kuzacheza pasalimoni komanso ndikomikiseni ndizabwiranso wande nseudu noibarwa mbili Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.